Naliyeza lentlungu mawedini. Guys, before ndiqale lo live, ndifuna unixelela nje into ezimbalwa. Kukho abantu abathanda ukuthi ungabothanda uphendula yonke into, ungabothini, ungabothini. Guys, ezinye izinto ziyafuna uphendulwa. Abantu bazo understanda uba kwenzeka ntoni. Uyabona ke, thina sinesikolwane esinketshenketshana, siyathanda uziyela ngamandla entweni, uhambe uyoziqondela because asifundanga. Hayi, ungabophendula yonke into, uyawuphendulelwa ngubani? Ndizelwe ndodwa mna namkhuluwe ozandilwela, anafemeli zawuza. Guys, ndifuna ulungisa something apha. Kunolwimi oluthe ndi olugcwele yonke indawo and iworry yam kule nto iyi-one, andiphenduli saphuselana mna, nophendula isaphuselana. Iworry yam iyi-one apho kukho abantu abadala endibarespekthayo abathatha umgosi, abathatha ulwimi, bazothi okanye bahambe belugqithisa. No, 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 ndifuna sisuke kuloo nto, guys. Uyazi xa umdala uthatha ifowuni, "Ye bra, ndiva le nto mani, kwenzekani?" akucacisele umntu, uzo-understand uba kwenzeka ntoni. Iyafana ke nale nto yoba nibe nisithi, "Yho, rha uMNB akabhatali security, akathini, akathini." Yonke laa nto niyithethayo ningabe ningayazi uba kwenzeka ntoni. So guys, ndilapha ke ngoku ngentetho endiye artist enedemand ezininzi ezenzayo. Ndifuna unixelela guys, ngovula kwam uMNB Entertainment, ndivule uMNB Entertainment for unceda abantwana abanetalente abangathathi intweni. Zange ndingene elokishini mna ndikhangele abantu, ndangena kuFacebook wam, beza abantu, beza bejoyina abantu, bakuthumelela ipicture, "Yho, kukho lo mfana ucula kamandi endaweni ethile, kukho lo mfana wenza le nto endaweni ethile." Ndithi khawumthumeleze. Guys, iba yiworry into yoba ujikelwe ngumuntu ongazange areferiswe mntu kuwe, umuntu owathi uvula igate woyame ngedongo uphethe ibhegi, zange kufowune mntu athi kukho i-artist eso, zange kufowune mntu athi kukho umfana oso wenza le nto. Wathi uvula igate, kukho umuntu oyame ngedonga. Xa umbuza uba, "Mfondini, usuka phi?" azichazi uba usuka phi. "Kutheni ungakange ufowuni okanye uthini?" "Hayi, kudala ndizama into zalapha, ndizifumani." So wena wadecide uzapha. My first question kuye iyi-one: mfethu, uyayazi situation yaba bantu abahlala njani, banintsi kanjani? No, sendisuka pha, ndibonile, ndiright kakhulu pha. Uyazi ke, sometimes banyanisile abantu bathi ulunga kwakho kuyakujikela, ukulunga kwakho kuyakujikela, umthathe umuntu umfake ngaphakathi. Guys, ndifuna ulungisa into ezimbini apha. Isikhalazo soqala salo mfana uthi akangenzelwe music video, kangenzelwe music video. Ufika kwi-entertainment, kukho ii-artist ezi-40, ezi-40 plus, 40 plus. Funeka kutsitywe wonke laa mntu because wena uspecial. Kutsitywe wonke lo mntu lapha kwi-entertainment, kuzohoywa wena ngoba wena uspecial. Ufike kukho abantu abayi-40 something. Naxa wawuxelela usamkela, kwathiwa, "Mfowethu, akho nendawo yohlala." Wathi wena, "No, ndizawuhlala mna, ndiyibonile indawo, ndihappy laa ndawo ndizawuhlala kuyo." Uyazi ke, sometimes uboke umamele nje, ujonge, xa ujonge ihistory yomntu lo mfana lo ukumtsha, ndizoyibiza ngegama i-artist lapha ikhona, ithi, "Bra, ndicela ungamsayini laa mfo, uwrongo." Kuphinde kuze elinye iledi, "Ungamsayini laa mfana, uwrongo, ihistory yakhe inomtrendo phakathi, xa ehamba ebantwini uyabatrendisa." Ndithi kwenzeke ntoni? Kuthiwa laa mfana ebengasebenzi yedwa, ebenepartner, bebeyikhombo bebabini, besebenza bobayi-two. Wabetraya ipartner yakhe. Ndide, hey guys, samthini lo mntu? Selapha ngoku, selapha ngoku, sizamthini? Kwathiwa ungamsayini lo mntu lo, uza kuxaka, akahambi kakuhle endaweni. Xa ehamba endaweni fine, ndizawuunderstanda, because ke ngosendizidibanisele, because lo mfo ufike apha akafunwa eMthatha. He mentioned the names of the people baseMthatha abammonelayo, abamvalelayo baseMthatha. He mentioned even the big names, the big names, uba bani bani eMthatha, obani bani bayasigqobhela, bafuni sibe nantontoni, obani bani bayasivalela eMthatha. Ndathi, mfethu, ufikile ekhaya, likhaya le-Eastern Cape eli, khawungene usebenze. Wenzani? Ndiyiproducer. Khawukungene phaa undibethele ingoma, ukundibethela ibhithi, ndike ndive umsebenzi wakho. Nindimamele, ndifuna uthetha apha singaphinde siluxoxe ulwimi. Khawundibethele ibhithi ndive umsebenzi wakho. Onbe hayi, uyakwazi udibanisa yonke le nto yakhe ayidibanisayo. Okay, sahlala kwamandi. Ujonge kwisituation yomjita, isituation afike eyiyo, ufumaniseka uba njengoba sinezijakethi ngoba ubungambona ngoku, ndiyazibona ezinye, but kuTikTok akakayitshintshi iprofile pic yakhe, uneejakethi ezimbi ingathi ngu-undertaker, azirhuqayo, ezi-expensive, angazaziyo uba zisuka phi. Wahlala enxiba impahla ye-entertainment. Umane ngelo xesha ube nosizi, uthi chintsi uba, hey, ha-a man guys, kanike nichebe, kanike nithini. Remember ke, abantu abayi-14 nto abasuke kumakokwabo bengaphethanga nto, besithi bazofuna uncedo. Remember, utyisa abantu abayi-14 nto every day, every day. Ndade ndenza ulive ndicela kubantu bakaFacebook bama basiphe imali. Kunzima utyisa ifemeli yakho iyodwa nimbalwa. Xelele xa unabantu abayi-14 nto, xa usithi, guys, kanigodukeni, athi umntu, ndizawugoduka ndiyephi mna ngoba kublind ekhaya? Uyabona, today andothuki because the guy, he told me xa kusweleke umamayo ukuba, yeyi, andizukhawuleza ndigoduke ngoba ndivani nefemeli yam, uyi-one umntu endivona naye, abanye abandifuni. So loo nto iyandixelela ke ngoku uba lo mjita uneproblem, andifunwa yifemeli yam. I gave that guy imali yetransport for ugoduka. I gave that guy imali yoba afika aphekise etafileni kokwabo. Akho nto ayingenisayo phofu kwi-entertainment, because le nto intsha, akukabikho ne-artist eseyenze i-30,000. Hayi, ma inkulu naloo 30,000, senze kwayi-3,000. Ndiyayidawuthi uba ikhona i-artist enze i-3,000 apha. Into eyenzeka, kulimala mna imali yam. Wahamba umfana, wabuya quick kwifuneral because akumandanga ekhaya, akafunwa mntu. Waqhuba umjita, wasebenza umjita apha, usanelwe uba yiproducer. Uproducer ukwenzela ikhampani ii-beats zizokwazi ezinye artists zikwazi urekhoda. Khawundibuze, kwesi sikhalo singaka, yeyiphi hit esinayo anohamba ekhala esithi nantsi ihit? Yeyiphi ingoma yakhe ekhala eziredweni? Because asinothetha nge-TV, TV yabhatala, uyabhatala e-TV. Yeyiphi ingoma ethendayo ekhala lonke eli lizwe? Ndithula apho, ndiniyeke. Uthi kwisongo kangakredithwe, kangathinthini. Lo mfana nguye bedipha guys, nguye bedipha, because ufike wanyoka kum, wanyoka umuntu ebesebenza phaa, uGladman. Wathi uGladman uqhatha i-artist, wathi. Ndathi, Mzikey, take this thing uyenze ngokwakho. Nguye bedipha, uzothi kwipublic kangakredithwe. Nguye obedipha, nguye bephethe zonke izinto. UFacebook wekhampani ukhontrolwa nguye. UWhatsApp wekhampani ukhontrolwa nguye, ii-email zekhampani zikhontrolwa nguye, everything ikuye, ndimtrustile. Kanti yena into azenza uzozikhulisa, bafumane ii-numbers, awugqiba hambe edunusa apha esithubeni endigezela. Okay, fine, uthi kangakredithwe sijonge.